Chupan ruk'u'x ri pan uk'a. Pa juyu' janila yeb'oyin ri utiwa'. Kan chi ri' ok e k'o pe yawak'axaj, xa k'a k'a nej e k'o wi. Toq nb'an ri jäch' nutata' nub'en utzil ronojel taq rusamajb'al richin nuk'en pe rija' chi qochoch. Lita nkib'ij chwe, xa xe chi nub'i' yin Margarita. Nkikot nuk'u'x ruma ninto' nutata' richin nqilij ri awen. Ronojel juna' ninboyob'ej ri q'ij toq nib'an ri jäch'. Janila yikikot. Kan nitumumut pe ri wanima toq noqaqa ruma yojk'oje' qa pan uk'a. Yojwux qa pa juyu' akuchi k'o ri kochoch taq chikopi' richin nqachajij qajal. Junab'ir toq xojb'ejach'on, ri utiwa' xeb'apon apo akuchi k'o wi ri ti qaqaj. Ri ti qaqaj qab'anon wi chi re taq koxtal jel, chuqa' rik'in ruq'a' taq eqiche'. Rije' xkiseqesa' kan ri k'ojlib'el akuchi xojwa wi. Jeb'ël ninna' nojneq rupan ri qatit ik' ri jun aq'a' ri'. Röj kan qetaman wi chi toq xkepe ri utiwa', toq naqaj xke'oqaqa majun chik xkojq'ajan ta. Nimaq'a' toq xojyakatej pe xqatzu' retal kaqen jun ka'i' taq utiwa', jumul q'alaj chi kichin ri te'ej rik'in taq ral. Ri ti nutz'i' chajinel janila xb'obot el chi kij. Toq ninb'ak'axaj kich'ab'el ri utiwa', ninna' chi kan e k'o pe chwij. Ruma ri kaq'iq' nuk'en pe kich'ab'el. Kan nk'oxoman ruk'u'x ri juyu' ruma ri utiwa'. Janila kikotemal ruk'amon pe ri jäch' toq ntikirsex el chi la' chi xot, jantape' nqak'utuj chi re ri rajawal juyu' richin pan uk'a' chi kojruchajij. Kik'in taq nuchaq' k'o b'ey re' yojwuyin achi'el ri taq utiwa'.